Yo, what's up bro? Oke, selamat pagi, siang, sore, malam. Kembali lagi dengan Smachin Channel. Ya, kali ini saya mau bahas tentang bagaimana cara menyetel karburator pada mesin paras. Ya memang kalau namanya masih baru pasti tidak ada yang rusak kan. Pada saat kita pakai itu sering kali terjadi trouble pada mesin. Misalkan kita baru mengisi bahan bakar, kemudian kita langsung pakai. Nah, setelah kita pakai, kita start kan, hidup. Nah, tapi kadangkala mesin semacam tidak normal atau kurang tenaga. Nah, ini disebabkan karena campuran udara dan bahan bakar yang ada dalam ruang bakar itu tidak pas. Maka dari itu mesin hidup tapi semacam tidak normal gitu ya, macam kayak apa namanya, campuran bahan bakarnya itu yang tidak pas, atau terlalu banyak atau mungkin terlalu sedikit gitu ya. Nah, di kali ini saya mau bahas tentang karburator itu, dan kita akan membuka sebuah karburator yang ada di mesin paras ini. Oke, langsung saja. Sama kita buka jalur input bahan bakar ya. Lihat sini. Ini adalah karburator asli dari mesin paras yang saya miliki ini. Ini adalah mesin paras merek Yanaka ya. Tidak asli, tapi ya lumayan lah buat paras-paras rumput dan pohon-pohon ya. Oh ya, ada mungkin yang sudah pernah nonton video saya sebelumnya tentang memotong kayu pakai mesin paras. Itu bisa kalian cek di video-video saya sebelumnya ya, itu ada. Saya akan buka di channelnya Smachin Channel, kemudian scroll ke bawah. Judulnya kalau tidak salah tentang potong pohon pakai mesin paras ya. Oke, kita mau buka dulu baut ini ya. Ada dua baut ya. Dua baut ini kita akan buka dulu, dan kita akan lihat setelan seperti apa yang pas. Masih baru ya, jadi agak susah untuk bukanya, jadi gasketnya melekat. Ini gasketnya tidak boleh sampai putus ya, misalkan kita mencabutnya dengan hati-hati, karena kalau sampai putus itu bisa terjadi kebocoran pada silnya. Oke teman-teman, ini sudah terbuka, tapi perpeknya kayaknya nempel ya di bagian sini, jadi ini agak sobek dikit, tapi mudah-mudahan tidak bocor ya. Nah,
Kita lihat di sini terdapat pelampung ya, pelampung dari karburator, dan ini ada main jetnya, ini ada jarumnya, ini pelampungnya ya. Nah, biasanya kalau kita membeli mesin paras yang masih baru ya, baru keluar dari toko gitu, kita pertama melakukan penyetelan di throttle-nya ini ya, di throttle-nya, tepatnya pada bagian jet needle-nya ya. Jadi teman-teman, ini sudah terbuka ya, jadi saya berikan. Di sini kan ada pegasnya ya, ada pegasnya. Ini ada penahan jol jet, penahan jol jet, dan ini ada spy ya, spy untuk penahan jol jetnya. Nah, coba dilihat di sini. Ini kan terdapat 5 buah garis kan di jet needle-nya atau di jarum skate-nya ya. Ini terdapat 5 garis ya, garis yang paling bawah, kemudian garis kedua, garis tengah, garis keempat, dan garis kelima itu yang paling atas. Nah, ini sebelumnya saya sudah melakukan pengubahan ya dari posisi standarnya. Itu posisi standarnya itu ada pada garis ketiga, jadi ada sini ya. Nah, itu yang pertama, itu ada posisinya di situ ya, di garis ketiga. Ini kalau kita melakukan start pada mesin paras di posisi ini posisi waktu kita ambil di toko ya. Sekarang kita tes bagaimana suara dari mesin tersebut. Kita akan pasang ulang nih. Jadi kita akan pasang kembali. Jadi sebelum pasang kembali, ada yang saya mau menjelaskan juga di sini. Ini menurut pengalaman saya ya. Nah, kebanyakan kan kalau di mesin paras itu ada kalanya banjir atau apa, kita tinggal setel ininya saja ya, pelampungnya. Karena kalau seiring penggunaan dari karbu mesin paras ini pasti ada yang aus di bagian pelampungnya ini. Nah, jadi kalau kita ingin menyetel supaya tidak banjir ya, tidak keluar bahan bakar dari lubang venturi ini, kita melakukan pelipatan pada besi pelampung ini ya, pelipatannya. Jadi kita tekuk ke bawah seperti ini ya. Kita tekuk ke bawah seperti ini. Kita lihat perbedaannya ya. Kita tekuk ke bawah, lihat ya, kemiringan antara besi ini dan ini berbeda ya, karena ini sudah ditekuk tadi. Kalau ini masih posisi standarnya, tinggal ditekuk seperti itu. Jadi pada saat pelampung dia mulai akan naik karena terisi minyak di sini ya, jadi dia akan naik, dan setelah mencapai puncak dia akan menutup saluran bahan bakar yang keluar dari sini ya, dia akan menutup. Kalau dia sudah kalah atau sudah lama, jadi ininya dia melar ya, atau dia turun begini. Akhirnya pada saat melakukan penguncian atau pelampung sudah berada di atas seperti ini. Pelampung sudah berada di atas seperti ini, tapi jarum penutup saluran masuk bahan bakar itu ya, dia tidak tertutup sempurna sehingga dia terus mengeluarkan bahan bakar. Makanya kita harus melipat atau menekuk besi ini ya, besi ini, supaya posisi pelampungnya bisa lebih diturunkan gitu ya. Otomatis jika ini diturunkan, maka jarum ini penutup ya, ini mekanik penutup untuk
saluran bahan bakar masuk itu lebih respon ya. Jadi seperti itu. Ini kita kembalikan standar dulu, kita pasang kembali. Oke, sekarang kita mau tes hidupkan ya. Ini untuk penapasannya tidak dipasang dulu. Kita tes hidupkan. Oke, lihat ya guys, di sini mesin mati tiba-tiba ya, tanpa dimatikan dia mati tiba-tiba, dan mesin terlihat bergetar dan menimbulkan sedikit banyak asap pada sistem pembakarannya. Oke, tapi ini sepertinya kabelnya belum tersambung ya, saya pasang dulu. Kita start kembali. Ya, jadi mesin mati tiba-tiba. Ini tanpa saya menambahkan gas atau menurunkan gas lagi ya. Ini gas tidak digeser sedikit pun. Ini cuknya juga posisi di atas ya, tidak tertutup seperti ini ya. Kita start kembali. Ini sekarang kita tambah gas dulu sedikit. Lihat ya, jadi mesinnya bergetar ya, dan menimbulkan banyak asap. Lihat asapnya. Ya, mesin bergetar. Kita tambah gas. Ya, tetap. Kita turunkan ya, kita lihat jadi mesin sedikit bergetar dan mengeluarkan banyak asap. Oh ya, untuk perbandingan bahan bakarnya ada di video sebelumnya ya, saya sudah kasih, tinggal teman-teman cek di link deskripsi di bawah.
atau silakan buka langsung di channel saya ya. Oke, jadi seperti itu. Nah, jika keadaan seperti ini terjadi, maka penggunaan bahan bakar dan kondisi ruang bakar yang ada dalam ruang bakar itu sangat buruk ya, atau kurang bagus. Karena apa? Ini setelan boros atau terlalu banyak bahan bakar dalam ruang bakar, makanya mesin bergetar dan menimbulkan banyak asap. Ini jika terus kita melakukan seperti ini atau tanpa melakukan penyetelan yang lebih lanjut, maka akan membahayakan mesin ya. Nah, di sini kita akan cek busi dalamnya. Memang sih ini cuman hidup tidak lama ya, hanya sebentar. Tapi kita cek kondisi pembakaran atau sisa-sisa pembakaran dalam busi. Ya, kita buka dulu businya. Lihat ya. Oke, lihat nih hasil pembakaran. Ini terdapat kerak-kerak dan ada semacam hitam-hitam ya di bagian ininya. Bagian sini. Ya. Ini terdapat semacam hitam-hitam atau kerak dalam ruang bakar. Ini juga hitam. Itu karena campuran bahan bakar yang terlalu banyak. Ini baru hidup sebentar nih. Kalau dia sudah hidup lama, pasti dia lebih banyak karangnya ya. Ini banyak karangnya ya. Keraknya banyak. Jika kerak yang banyak seperti itu, lama-kelamaan akan menebal dan akan membuat busi ini tidak memercikan bunga api yang bagus dan akhirnya mesin sulit dihidupkan. Jadi sekarang kita kembalikan ke setelan awal ya. Oh ya, dan juga kalau mesin terlalu boros, tenaganya kurang ya, karena campuran bahan bakar dan minyak itu tidak pas atau tidak sesuai, terlalu kaya. Akhirnya mesin boros dan tenaganya hilang. Bukan bertenaga, bukannya semakin boros itu semakin bertenaga, tapi semakin boros semakin tidak bertenaga. Jadi kita harus tes. Kita harus berikan setelan yang pas. Oke. Sekarang kita tinggal setel di sini saja ya. Kita buka jarumnya. Jarumnya kita buka yang ini. Kemudian kita pindahkan di paling atas. Ini kita pindahkan di paling atas. Ini kita buka dulu. Saya taruh dulu apa ya. Jadi ini kita cabut dulu ya, kita pindahkan posisinya. Wow. Kita cabut dulu. Kita pindahkan di atas. Seperti ini ya.
posisinya di paling atas, dan kita tes pesan kembali. Wow. Sudah terpasang, kita tinggal masukkan sini. Sekarang kita tes hidupkan. Lihat bagaimana yang terjadi. Jadi mesin tidak mati. Ini posisi gas paling di bawah ya. Posisi gasnya paling di bawah. Mesin tidak mati. Dan lihat asapnya ya. Asapnya tipis. Tidak terlihat. Berbeda dengan yang tadi yang asapnya tebal. Sekarang kita tes gas ya. Mana yang terjadi pada mesin? Lihat ya, asapnya tipis ya. Lihat. Mesinnya tenang ya, tenang mesinnya ya. Ditambah gas lagi. Ya, jadi mesin lebih responsif, berbeda dengan tadi agak sedikit berat ya. Jadi mesin tidak mati ya. Kita tambah gas lagi ya, kita gas dan kita turunkan lagi. Ya tuh asapnya sangat tipis ya, tidak banyak keluar asapnya. Ini menandakan sistem pembakaran itu dalam keadaan sempurna. Oke.
Jadi mesin lebih sempurna ya pembakarannya, berbeda dengan tadi yang asapnya yang banyak. Tapi tenaga mesin terlihat dari getaran mesinnya ya. Kalau mesin terlalu bergetar dan kita gas semacam bunyi tidak stabil, itu menandakan sistem pembakaran yang ada dalam ruang bakar itu kurang sempurna. Makanya pada saat kita melakukan pemotongan rumput, itu hasilnya kurang memuaskan karena tenaga mesin yang tidak tidak dalam kondisi puncak atau tidak posisi terbaiknya. Itu hanya setelan di jarumnya tadi ya, kita tinggal pindahkan spinya, kemudian kita pasang kembali. Oke, sekian dulu video saya kira dapat bermanfaat buat kalian yang menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, atau mungkin ada yang ditanya-tanyakan, silahkan tanyakan di kolom komentar ya mengenai mesin paras. Oke, sekian dulu video saya kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.